basketball, Premium Cobras Youth i byen lo semen pour gard son plas dan premye divizyon apre pran lavantaz dan play-off kont lekip dezyenm divizyon MBU Boys. Dan premye rankont yer, Premium Cobras Youth ti fer viktwar ase fasil lo son oponan, skor final ti 73 lo 51. Bann pwen for sa match avek Georges François. Play-off premye divizyon, labitid dan lepase, Federasyon Basketball i zwe ver lafen sezon, vedir Novanm oubyen Desanm. Me avek bann nouvo stratezi ki Federasyon Basketball pe vin avek, i paret ki play-off pou nepli zwe ver lafen sezon, me plito konmansman en sezon. Sa rankont ti en zafer avan dernyen dan lig premye divizyon an 2017, Premium Cobra Youth an blan kont MBU Boys, vis sanpyon lig dezyenm divizyon an 2017. Toudswit, Cobra Youth i pran lelan ler zot fer skor ariv 8-0, sa ti dan premye kar. Annefe, toulede lekip fek konmans preparasyon pour sezon 2018. E ler ki Mont Buxton Boys i fer skor ariv 6-12, ti merit annan serten presyon dan kalite sa rankont, me apre pa ti leka, tou ti'n tonm byen pour sa lekip Premium Cobra Youth, 18 lo 6. Pour sa premye 10 minit zwe, MBU Boys i zis kapab skor 7 pwen. Sa i montre en pti pe ki kalite defans ki Cobra Youth ti'n vin avek. La, sa lekip an blan i met 24, ti'n ariv 24 lo 7. Kalite zwe ki MBU Boys, sirtou dan defans, ti les zot deryer konpletman ankor en lot 10 minit, byen pour bann zwer lantrener Andrea. 31-14, MBU Boys ti annan tre pe pour fer dan sa rankont play-off ki dan li menm ti pou en lot sans pour zot kapab zwe lig premye divizyon an 2018. Me Cobra Youth pa ti anvi ou menm paret sed laplas fasilman, perdi zot plas dan premye divizyon, pa ti sa dan lespri. La, sa lekip ankor gard byen zot dominasyon, pli pre ki MBU Boys ti koste dan sa dezyenm kar, ti ler skor ti 36-20. Me ankor apre, ti pli byen pour sa lekip Cobra Youth, ki fodre dir ti en pti pe pli byen adwat, pli fit annefe dan zot kalite, zot skor 16, MBU Boys i met ankor 6, la ti'n ariv 40-23. Dan trwazyenm kar ki MBU Boys i esey fer en pti pe krwar ki zot ti pou kapab fer Cobra ditor, me ler ki zot zwe parler, i vedir mank konsistan dan kalite, pa anmenn nanryen an term zwe li menm. Cobras for dan defans 3-2 zone, la bann kontratak 3 pwen i touzour fer ditor defans MBU Boys, 46-31, ki fodre dir ti mank en pti pe agresivite, pa ase solid. Cobra i touzour mentenir zot zwe atraver en pli bon zwe kolektif, la sorti byen kot Colly, Jean, Tiang Tim, Aglaé, ti senpleman pli for ki Valentin, Olivia, Marie, Florine, Edmond e Louis. Alafen sa trwazyenm kar, Cobra i gard byen zot zepol anler, annan kontrol ankor la, 54-36. Deza lo sa skor, Premium Cobra Youth ti pli byen asire ki zot pou zwe premye divizyon, menm si reste ankor en rankont dan sa play-off. La ankor, petet zot pou gard zot plas an 2018, akoz zwe MBU Boys parler i mank en pti pe sa lorganizasyon, mank en pti pe sa zwe lekip ki les Cobra ankor reste solid, for menm dan tou sa ki zot ti pe fer. Annefe, sa lekip an blan ti pe domine partou. Skor alafen 73-51, Premium Cobra Youth i ranport sa premye rankont play-off. Mon satisfe pour dir marmay in kit sa lespri zwe, akoz pour tou sa letan ki nou'n espere, nou ti krwar kekfwa, konnen bann la en pti pe doutans, kwa ki pe vini ankor. So mon satisfe an gro. Mwan, pour mwan, mon performans i ase normal, vi ki dan last minute nou konnen nou pa zwe game. So nou'n vini, nou'n fer li as en formalite ki nou bezwen fer li. Nou'n vini, nou pa game, me mon satisfe avek rezilta. Premium Cobras i reste lo bon semen pour mentenir zot plas dan premye divizyon an 2018. Pour ti konmans ek sa menm lapros, parey nou ti konmanse dan premye half, me ziska dezyenm half nou ti en pti pe dezorganize, me tousala pou vin dan rearanze la, so nou a gete. Fer li 2-0? Mon krwar nou a fer li 2-0. Mon krwar nou pou pran en pti pe pli serye. La nou okouran, so lapros pou en lot, selman posibilite nou a sey anvoy li dan trwazyenm match. Ebyen wi, se demen ki nou pou konnen si MBU Boys pou kapab anvoy sa play-off dan trwazyenm match desiziv. Dezyenm rankont sa seri play-off ant sa de lekip pou ankor zwe Palais des Sports apartir 5 er 30 apremidi. E lot match ki annan demen i dan foutbol, dezyenm rankont amikal pour lekip Alman, Promed Clinic SC. Zot oponan aprezan demen i en seleksyon bann ansyen foutboler, match ki pou konmans apartir 5h30, byensir landrwa i Stad Linite. Lo lot size, laboks, kot preparasyon bann bokser ki pou al partisip dan prosen Zwe Commonwealth pe al entansifye sa mwan Fevriye osi byen ki Mars, avek plis konpetisyon osi byen ki en kan lantrennman ki pou fer Kenya. Resaman, trwa bokser ti ganny sans al partisip dan en konpetisyon o nivo Lenn, kot la Kelly Agnes ti ranport en meday bronz. Sesel ti parmi trwa pei Lafrik ki ti partisip dan sa konpetisyon India Open. Konpleks sportif Anse Royale i landrwa ranpli avek mouvman bann atlet, sirtou dan lasemenn apre 3 er apremidi. Lo kort volleyball, se klib atletik Anse Royale ki pe antrennen pour bann konpetisyon ki zot annan plan partisip ladan pandan sa lannen, e andan dan lasal zis akote se bann bokser ki pran kontrol. Lantrener Rival Payet i asire ki son bann bokser i annord avan konmans zot omwen 2 erdtan sesyon lantrennman serye. La nou ti rankontre Kelly Agnes, ki apre selman en semenn ki ti'n retournen sorti partisip dan konpetisyon India Open, ansanm avek Adrian Voltaire, zot rekonmans zot lantrennman. Dan sa konpetisyon ki ti fer boner mwan Fevriye, an Lenn, Agnes ti sel bokser Seselwa ki ti kapab anmenn en meday pour Sesel. Sa bokser ki dan kategori plis ki 91 kilo, ouswa nou apel sa bann super heavyweight, ti fer trwa konba, byen konmanse dan round preliminer e apre dan kar final, me son defet ti dan semi final kont en bokser Endyen. Mon ganny menm semi final, mon pa satisfe avek. Alor, menm referee ti en Endyen menm, tou le kat ziz ti en Endyen. So mon ti santi ki kapab annan problenm konmsi. Ok? E mon bokse premye round, premye round, mon pe gete, lager ti en pe tight. Dezyenm round, mon pe bokse, pa'n fini, mon pa'n fini ni 1 minit bokse, mon bokse. Dezyenm round, i referee i aret lager. I fer mwan al dan mon kwen, tou dimoun, e ler i donn zizman, Endyen ki gannyen. Sesel ti parmi 25 lezot pei ki ti al partisip dan sa tournwa laboks, me ti annan selman trwa pei Lafrik, akote Sesel, ti annan Kameroun e Kenya. Nou bann bokser Seselwa ti akonpannyen par lantrener Jerry Legras, e konman en form motivasyon pour premye trwa dan sak kategori, komite lorganizasyon ti rekonpans zot avek en tokenn finansyel. Dan ka Kelly Agnes, son meday bronz ti akonpannyen par en rekonpans 500 dolar Ameriken. Sa konpetisyon konman en konpetisyon o nivo. I en India Open, so mon pa annan bokou pei Lafrik, pei Lafrik, zis Kenya avek Kameroun. Restan pei zis o nivo Larisi, Ukraine, Azerbaijan, Tajikistan, Russia, osi bann pei apre Kiben, osi en konpetisyon ki o nivo, mon pe get li. Mon ekspekte selman mon fer bon rezilta pour apre konmansman lannen. Zwe Commonwealth i pli gran konpetisyon spor pour nou bann atlet Seselwa sa lannen, alors Kelly Agnes i enn bann ki ti a swete ganny en meday kot sa zwe. Pour sey akonpli son rev, son preparasyon i kontinyen vin pli entans, parski Lendi le 19 Fevriye, ansanm avek Adrian Voltaire, zot pou al partisip dan en tournwa Zone 4 ki pou fer an Maputo, Mozanbik. Pli tar, si tou keksoz i mars byen, Kelly Agnes, Adrian Voltaire ek Shane Boniface pou al partisip dan en kan lantrennman Kenya avan kite pour zot al Ostrali pour Zwe Commonwealth. Antretan, Kelly Agnes in ganny konsey avek enn de ansyen bokser ki son sans dan kategori plis 91 kilo i limite pour li ranport en meday dan en tournwa prestize. Alors, eski sa zenn pe mazin sanz son kategori a lavenir? Mon lespri ladan, sa lannen, kekfwa pa pour Commonwealth, kekfwa apre Commonwealth, mon lespri ladan, pour mon deside mon fer 91, akoz sa kategori mon pe fer vre i for, selman mon annan leker mon fer li, selman mon dezavantaz, mon ptipti, sa bann dimoun konman mon bann oponan i pli gran ki mwan. So, i en konmsi i bon si mon fer mon pa, konmsi. Reste avek laboks, federasyon in konfirmen ki zot pou demar zot bann konpetisyon sa Sanmdi avek premye dan seri konpetisyon lig ant bann klib. Sa premye konpetisyon pou konmans apartir 10 er bomaten e landrwa i reste kot NSC Hall, Roche Caiman. E apre, miting zeneral anyel sa federasyon pou fer Sanmdi le 3 Mars apartir 11 er bomaten kot Boardroom, SOCGA, Stad Linite. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Zwenn nou ankor demen.